Cyflwyniad dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg bellach uned 4. Rhifau cymhlyg, Pwerau ac Israddau. Atgof, modulus ac arg rhif cymhlyg. Os yw z yn hafel i a plus ab, ni'n gallu cynrychioli fe ar ddiagram argand, lle mae'r uchelyn x yw'r ran real, sef yr a, a'r uchelyn y yw'r ran dychmygol neu imaginary, a dyna b. Felly a plus ab yw'r pwynt ab ar ddiagram argand. Gelwir hyd y linell sy'n cysylltu'r tardd i'r pwynt A yn modulus z, a ysgrifennir fel modulus gyda dou linell z. Ni'n dod o hyd i hyd yr linell, sef y modulus, trwy ddefnyddio Pythagoras. Felly a sgwar plus b sgwar. Y ran real wedi sgwario plus y ran dychmygol wedi sgwario. Gelwir yr ongl gwrthglocwedd y mae'r linell o a yn gwneud gyda chelyn real positif yn arg z. Felly dyna ni arg z yn mynd yn wrthglocwedd. Yn draddodiadol, roddir arg y rhif cymhlyg z fel ongl mewn rediannau. Ond mae papurau arholiad yn cymeryd graddau os oes wedi chi reini. Mwyn mae'n arferol gofyn am yr arg fel naillai rhwng minus pi a plus pi neu rhwng 0 a 2 pi. 0 i 360 neu minus 180 i 180. Bydd y cwestiwn fel arfer yn dweud pa ymrediad fydd angen ar gyfer yr arg. Os yw z, modulus z yn hawl i r ac arg z yn hawl i theta, gallwn ysgrifennu z fel cos theta plus i sin theta, neu r tu fas cos theta plus i sin theta tu fewn y braced. Rydym yn gwybod o gwaith cyfresu pŵer bod pŵer x yw'r gyfres yna. Mae'r un yn cael ei roi yn y llyfrau'n fformula hefyd. A cos x yw'r gyfres yna, a sin x yw'r gyfres yna. A mae bod rhain yn ddilys ar gyfer bob gwerth real x. Felly, beth sy'n digwydd i'r gyfres ar gyfer pŵer x os rown x yn haflu i theta. Felly, mae 1 dyn ni, plus i theta, plus 1 dros 2 factorial, i theta i gyd i sgwario, plus 1 dros 3 factorial, i theta i gyd i ciwbo ac yn y blaen. Felly, ni'n gwybod bod i di sgwario yn minus 1, i di ciwbo yn minus i i'r pŵer 4 yn plus 1 ac yn y blaen. Felly, ni'n gallu newid yr mynegiad yna i 1 plus i theta minus 1 dros 2 factorial theta di sgwario minus 1 dros 3 factorial i theta cubed plus wedyn 1 dros 4 factorial theta'r pŵer 4 plus 1 dros 5 factorial i i'r pŵer i theta i'r pŵer 5 ac yn y blaen. Casglu termau real a dychmygol, cewn, felly 1 minus 1 dros 2 factorial theta sgwar plus 1 dros 4 factorial theta pŵer 4 minus 1 dros 6 factorial theta i'r pŵer 6. A mae hwnna yn debyg neu yn gwmws yr un gyfres a cos theta. A mae rhai gyda i, tynnu'r i mas, felly mae theta minus treian 1 dros 3 factorial theta pŵer cubed plus 1 dros 5 factorial theta pŵer 5 minus i dros 7 factorial theta pŵer 7 yw y gyfres ar gyfer sin. Felly ni'n gallu ysgrifennu pŵer i theta fel cos theta plus i sin theta. Felly, os cawn z yw modulus z yw arg z yw theta sy'n cael yn dalfyrio yn aml i bracet sgwar ar a theta. Byddwch chi'n dod ar draws hwnna eto
yn cyfesurynau peginlinol. Gallwn ysgrifennu Z yn hawl i R cos theta plus I R sin theta, tynnu R mas, R cos theta plus I sin theta, neu nawr Z yn hawl i R E i'r pŵer I theta. Cymhwyso theorem dymwafr. 1 i pwerau ac israddau rifau cymhlyg. Felly, tybion bod Z, modulus Z yn hawl i R ac arg Z yn hawl i theta. Felly mae Z yn hawl i R bracket cos theta plus I sin theta. Os yw N yn gyfanrif, bydd Z i'r pŵer N yn y bracket yr holl na i'r pŵer N sy'n rhoi ni bod R i'r pŵer N dyn ni, cos theta plus I sin theta i'r pŵer N, ond ni'n gwybod bod hwnna yn gallu creu'r ongl fel N theta, felly cos N theta plus I sin theta o theorem dymwafr. Felly modulus Z i'r pŵer N yw R i'r pŵer N ac arg Z i'r pŵer N yw N theta. Mae ddefnyddiol cael talfyriad ar gyfer hyn, felly ni'n rhoi R theta fel yr arg fel yr modulus ar arg. Ac os mae theorem dymwafr yn dweud wrthym mae Z i'r pŵer N yn mynd i fod yn R i'r pŵer N a N theta fel yr arg. Neu gallwn ysgrifennu hyn fel Z yn hawl i R i I theta ac N yn gyfanrif bydd Z i'r pŵer N yn hawl i R i'r pŵer N E i'r pŵer I N theta. Sawl ffordd ni ysgrifennu rhain. Enghraifft cyntaf. Dargyfyddwch werth -1 plus ail isradd 3i i'r pŵer 20 gan roi'ch ateb yn y ffurf P plus IQ. Felly mae rhaid i ni ddod o hyd i'r modulus ar arg a mae'n ddefnyddiol i dynnu llun. Bydd ni'n gwybod wedyn pa pedran ni yn i wneud siŵr bod yr arg yn y lle iawn gyda ni. Felly'r modulus yw'r ran real disgwyrio plus y ran dychmygol disgwyrio sy'n 3 plus 1, 4 ail isradd yn rhoi 2. Tan alpha, felly'r alpha yw'r ochr yn yr ail pedran, fi'n meddwl, yw ail isradd 3 dros 1 sy'n 60 gradd neu pi dros 3. Felly'r arg bydd pi minus pi dros 3 sef 2 pi dros 3. Bwysig bod yr arg yn y lle iawn dy chi. Felly Z mewn talfyriad yw 2 pi dros 3. 2 yw'r arg, nag 2 yw'r modulus, 2 pi dros 3 yw'r arg. Neu 2 i'r pŵer I 2 pi dros 3. Felly Z i'r pŵer 20, yn mynd i roi 2 i'r pŵer 20 i ni, a 20 lluosi 2 pi dros 3 ni fel yr arg. Felly dyna sefyllfa sydd gyda ni. Neu ni'n gallu ysgrifennu fe yn y ffurf 2 i'r pŵer 20 i'r pŵer I 40 pi dros 3. Ond ni'n gwybod y 40 pi dros 3 yn mynd rown y cylch sawl gwaith. Wedyn mynd rown y cylch mae 12, mwyn ar ei fath 12 pi plus 4 pi dros 3. Mae 12 yn 6 gwaith rownd y cylch a mae'n golygu bod hwnna'r un fath a 4 pi dros 3. Felly yn Z i'r pŵer 20 ni yw 2 i'r pŵer 20 i'r pŵer I 4 pi dros 3 nawr. Neu yn y ffurf yma, neu yn y ffurf P plus IQ fel yn nhw'n gofyn, a ni'n gallu llosi'r 20, 2 i'r pŵer 20 mewn, a ni'n cael y termau yna mas. Enghraifft 2. Darganfyddwch pob trydydd isradd ar gyfer 2 minus 2i gan roi'ch ateb ar y ffurf P plus IQ. Felly, dangos llun i weld pa pedran ni yn. Mae'r modulus yn mynd i fod yn
ail isradd 8, 2 sgwar, plus minus 2 gyd i sgwario, yn rhoi ail isradd 8. Mae'r ongl yn y pedwerydd pedrand yn 45 gradd, pi dros 4, felly'r arg yw naill llai minus pi dros 4 neu 7 pi dros 4. Minus os chi'n mynd glocwedd, 7 pi dros 4 os chi'n mynd gwrthglocwedd. Felly dyna yr modulus a'r arg sydd gyda ni. Ni moyn trydydd isradd, felly bydd rhyw z i'r pŵer 3 yn 2 minus 2i. Felly mae rhyw z i'r pŵer 3 gyda ni, r cubed a'r ongl yn 3 theta. Yr un yn mynd i fod un fath a ail isradd 8, 7 pi dros 4 fel yr ongl. Felly mae digon roedd i ffindo'r r yw trydydd isradd, ail isradd 8, sef ail isradd 2. Mae ail isradd 8 yn 2, ail isradd 2. Yr ongl, felly mae 3 theta fod yn gyfateb i 7 pi dros 3. Ond mae fe'n gofyn am pob trydydd isradd. Byddwn ni wedyn yn rannu dy 3, ond mae 7 pi dros 4 neu 2 pi ar ben hwnna, sef 15 pi dros 4, neu 2 pi arall, 24 pi dros 4, neu 31 pi dros 4 ac yn y blaen. Ni'n mynd i fod yn rhannu dy 3, felly mae'r un ola yma wedi mynd hibo unwaith gyfa gwbl o gwmpas, felly ni'n nôl i 7 pi dros 12. Felly 3 yn unig sydd angen i ni. Os ni'n rhannu dy 3, mae angen 3 gwannol isradd, trydydd isradd na ni. Felly, trydydd isradd a 2 minus 2i yw ail isradd 2, 7 pi dros 12, ail isradd 2, 15 pi dros 12, a ail isradd 2, 23 pi dros 12. Ni moyn ar y ffurf p plus iq, felly gosod yn ôl mewn iddi cos a sin, a gweithio mas yr darnau real a dychmygol ar gyfer bob un. Mae'r un canol yn rhoi minus 1 minus i, a mae'r lleill yn rhoi dygolion i ni. Enghraifft 3. Mynegwch minus 64i yn y ffurf r i i theta, lle mae r yn fwy na 0 a theta rhwng minus pi a pi. Darganfyddwch yr hafaliad, datryswch yr hafaliad, z i'r pŵer 6 plus 64i yn haflu 0, gan roi eich atebion ar y ffurf r i i theta, lle mae r yn fwy na 0 a theta rhwng minus pi a pi. Felly mae minus 64i ar yr uchelyn y, islawr uchelyn y, felly'r pellter, yr modulus yw 64, a'r arg yw minus pi dros 2, gan bod ni'n mynd o minus pi i plus pi. So minus pi dros 2 sydd gyda ni. Felly 62, minus 62i, o 64i yw 64e i'r pŵer minus i pi dros 2. Rhan B. Os yw z yn hafru r theta, yn y datrysiad, z i'r pŵer 6 plus 64i, bydd z i'r pŵer 6 minus yn haflu minus 64i. Mynd ar 64i ar draws. Felly ni angen 6 isradd minus 64i. Felly dyna ffurf modulus ag arg minus 64i, ni angen dod o hyd yw beth bydd gwerth z. Felly z i'r pŵer 6 yw 64, r i'r pŵer 6 yw 64, felly'r modulus bydd 2. 6 pi, 6 theta, yn mynd i fod minus pi dros 2, felly ni'n mynd i rannu gyda 6, ond mae hefyd eisiau ystyried bob un o'r lleill. So ado 2 pi i bob un o'r lleill, nes bod ni'n siwr bod nhw gyd mewn gyda ni,
rhannu dy 6, a fel arfer dim ond 6 ateb bydd eisiau ar gyfer chweched Isradd. Felly, a ni angen rhwng minus pi a pi. Felly mae angen i ni newid 15 pi dros 12 fel minus 9 pi dros 12 a minus 5 pi dros 12 yn lle 19 pi dros 12. Tynnu nhw bant o 2 pi. Mae'r un olaf yn un, yr un peth ar un cynta, felly does dim angen y fe. Felly 1, 2, 3, 4, 5, 6 ateb. Datrysiadau yn y ffurf R I I theta yw 2 i'r pŵer minus I pi dros 12, 2 i'r minus, nag i'r plus I pi dros 4, mae hwnna'n gallu canslo, 2 I i'r 7 pi dros 12, 2 i'r pŵer I 11 pi dros 12, mae hwnna'n canslo, felly 2 i'r pŵer minus 3 pi dros 4 a 2 i'r minus 5 pi dros 12. So dyna'n 6 datrysiad ni yn y ffurf R A I theta. Enghraifft 4. Darganfyddwch holl wreiddiau'r hafaliad Z i'r pŵer 5 yn haflu 2, 4, 3. Brasluniwch yr holl wreiddiau yma ar ddiagram argand. Ffactoriwch Z i'r pŵer 5 minus 2, 4, 3 i roi lluoswm ffactor llinol gyda chyfernodau real a 2 ffactor cwadratig ill 2 gyda chyfernodau real. Felly mae gan y rif cymhlyg fodulus 2, 4, 3 ac arg 0. Mae ar yr uchelyn real. Felly, os yw R theta, Z yn haflu R theta, a ni angen Z i'r pŵer 5 yn haflu 2, 4, 3, mae R i'r pŵer 5, 5 theta, yn mynd i fod yn gyfateb i 2, 4, 3, 0. Felly, yr modulus yn digon rwydd, cymryd 5 isradd, 2, 4, 3, a ni'n cael 3. Yr arg, ni angen 5 theta yn haflu 0, neu 2 pi, neu 4 pi, neu 5 pi, ac yn y blaen, ni angen 5 isradd, felly 1, 2, 4, 5 bydd angen, just neu siwr. Felly rhannu dy 5, mae 0 dyn ni, 2 pi dros 5, 4 pi dros 5, 6 pi dros 5, 8 pi dros 5, a 2 pi yw hwnna, 10 pi dros 5, sy'n ôl â ni i 0. Felly, 5 ateb gyda ni, 3, 0, 3 yw'r modulus, 0 yr arg, 3, 2 pi dros 5, 3, 4 pi dros 5, 3, 6 pi dros 5, a 3, 8 pi dros 5. Oedd e ddim yn gofyn yn ymhaffurdd i gael yr holl wreiddiau. Felly, ni angen dod nhw ar ddiagram argand. Nodwch bod gan bob gwreiddyn fodulus 3, felly mae'r gwreiddiau ar gylch radiws 3 gyda chanol y tardd. A mae ongl 2 pi dros 5 rhwng bob ateb, sy'n golygu bod y gwreiddiau wedi lleoli yn reolaidd o gwmpas y gylch. Mae'r ffeithiau hyn yn golygu bod y polygon a ffurfiwyd gan y gwreiddiau yn ffurfio pentagon reolaidd. A dyna ni. Dyna'r 5 gwreiddyn yn ffurfio pentagon reolaidd. Mae'r un ongl rhwng bob gwreiddyn, felly mae pentagon reolaidd gyda ni fyna. Sylwch bod Z1 a Z4 yn bar cyfiau, plus a minus, a hefyd Z2 a Z3 yn bar cyfiau. Os ni'n enwi nhw fel Z0 yw'r un cynta a Z4 yw'r un ola. Felly, ni angen ffactorio hwn nawr. Felly, mae theori ffactor yn dangos i ni bod y 5 gwreiddyn, mae Z minus Z0 ar gyfer
pob ffactor gyda ni, felly bydd 5 ffactor. Mae'r un cynta yn rhoi 3. Felly z minus 3 yw'r un cynta. Mae'r ddau yna'n cyfiau yn nhw, z1 a z4. Felly z1 yn 3e pwer I 2 pi dros 5 a z4 yn 3e I i'r pwer minus 2 pi dros 5. Lluosir reina a ni'n cael z sgwar ar gyfer y cynta minus 3 wedyn ni a mae 2 yr ein dyn ni, felly minus mas di fas e i'r pwer I 2 pi rhannu 5 a e i'r pwer minus 2 a 2 pi wedi rhannu 5. Felly na'r canol a ddau ola mae'r pwer e'r pwer yn mynd i ganslo e'r pwer 0 a mae plus 9 dyn ni. Felly mae'r darn canol gyda ni y termau yna. Cos plus I sin, cos plus I sin. Mae cos minus yn rhy bydd â cos plus, a mae sin minus yn rhy bydd â minus sin plus y peth. Felly mae'r ddau sin yn canslo, a mae minus 6 cos 2 pi dros 5 dyn ni lluosi z. Yr un modd, gallwn ni wneud y 2 a'r 3, a ni'n cael z sgwar minus 6 cos 4 pi dros 5 z plus 9. Felly dyna'r 3 ffactor. Z minus 3 yw'r un llinol, z minus 6 cos 2 pi dros 5, z sgwar minus 6 cos 2 pi dros 5 z plus 9, a z sgwar minus 6 cos 4 pi dros 5 z plus 9. Felly cwestiwn bach yn mwy gwahanol. Yn gyffredinol, ar gyfer enfed isradd rhif cymhlyg mewnpwyol, tybiwn bod angen darganfod enfed isradd rhif cymhlyg sydd â modulus r ag arg alpha. Rydym am ddarganfod yr holl rhifau cymhlyg z sy'n bodloni'r hafaliad, z i'r pwer n yn haflu r alpha yw'r un beth a r e i'r pwer I alpha, r y modulus, alpha i'r arg. Tybiwn fod z yn r theta, yr un peth r I theta. Felly mae theorem dymwafr yn dweithio ni raw na'r pwer n, ni'n cael r y pwer n i'r pwer I n theta. Rydym angen bod r y pwer n yr un peth yr r fawr n, a'r n a theta yr un peth yr alpha. Felly, mae'r modulus digon rwydd ni'n cymryd enfed isradd a i gael yr enfed isradd, modulus yr isradd. Yr ongl, mae n theta yn mynd i fod yn alpha neu alpha plus 2 pi neu alpha plus 4 pi ac yn y blaen. Ond, beth ni'n sylwi yw, ar ôl n minus 1, 2 n minus 1 pi dros n, ydy hwnna, i ni'n cael bod ni nôl i alpha dros n. A bydd hwnna yr un nesa wedyn ni nôl i alpha plus 2 pi dros n. Ni nôl o gwmpas y cylch. Felly ni angen lani n minus 1. Felly enfed isradd ni angen cyfri 0 fel 1 lani enfed n minus 1 fel c. Felly roddir yr enfed israddau ar gyfer rhif cymhlyg sydd y modulus arg ac arg alpha gan y term yna sef r y pwer 1 dros n enfed isradd yw'r pwer I alpha plus 2 c pi dros n, lle mae c am i lan i n minus 1, o 0 i n minus 1. A dyna ddiwedd y cyflwyniad
ar gyfer Pwerau ac Israddau rifau cymhlyg.